Patangro kwa tereka buna ige tinginye kinga? Kengaini. Kiriyo bondi kyagache muri gotwaga sayo mwaye. Embura kiye gotuga sayo mwaye. Tingi gikero cy'umugusii n'umurobyo w'igikoro cy'umugusii. Uyuri n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusii cinyenjo. Chinsoni amunuboroso w'umunyagitinga. Rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kya risiriye gosine ndagara yabande ombonto de bwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Kigusii iriwo konyori Ndizi TV Ubwansu bw'umugusii. Biamono na inde bono twiraniro mwanchu murigeria mega yo kurigeria eriogi nkagerete ngabono lia beire producer nabo gutumanya korabo no mwanchu murigeria nabo agutumanya asenchira yobwikiro no binte birosira na moka mwanya bantu kero kende nabo ligwika liara tamake kulende nto kulitiga nabo tokugendera kulirwania mpaka lira na senchira ya bene no tokoteba bulitangani rero ne litukulia Jumatato weekend ni kigima litukulirio monto kwebetereria nonya kuigwete babake igo gwika webetererie okorumukia egere wiki yago egende burunge amagani ali obwenerete gwikirania oya ikirania senchera yobwikiranu gwetera sokubeka omukia igabana twakwareganiria mashabiki mwensi asomoro bulyo bwensa kebono mambya Jumatato ekero twakwareganirie atali make buna nakumanyirie yo minto Brighton nerali kuba lya mobwatire kigima alyo gira endrigi yabuna botambe kolende nabomogo twanchira asiri ko mosinyera nabongo matenga ya tobese gwekora mona nondegeiga asengencho na kitoko bababere egera twanyara ko batogo konyana makuba aruto ko yamanya ninjeri abwata korochi wikibere isato charire ndoche bona inje ngangu utukarire ekero yo minto nere ya mwambokeire igabana tokorera masabana bali mwensi mubwata makuba bono mambya twababikire asamoka nyasaye gendra kunywa macha mulira matunda chitangawizi nebintu bunebyo yo minto nere ndoche nabwatege kombe kyaega igase studio no kwegena wonto nga ndisire asobwango mashabiki itandonsi asemole korwa team diaspora team apanakosa team following twabaliganire mwensi asomoro bile Dr. Nyasimi korwa chinsema chanyanchwa wakile George Mo asante gendra kubwati umorobelio oyo minto Sophie Kemi Motangi kiongozi safanayo onserio mashabiki ito mwensi asenchera yobwekerano litukuli Juma nkaumera na mashabiki ito gaiga embusulengi yanye kwenye kurobonchali ngana libali kuro matanga adere wapunda mwanchu mulena arato tebutinga gale ko balitukuli Jumatano kolende niga kolekana lituko lya Juma no balenge na Roske mto bagante binga kwane omurali Brighton makoli twakoli romoyega bukomaino yo mtondere wapunda koro Benada Sanyo etogende togusabira enkelia igobona mwanchu mulgeria bono mambye twabalegania senchira ya bene korwa county chaito chonse 45 na ibere isiko yense ya Kenya yani diaspora ndonse asimubwatite korwa akoro wana David Kimori na Kennedy Gisemba nere umunyakiro weito yabo Jared mtoto wa jirani na Joines Kangina mwensi Sera Subitange to wakangambia mono kigima yabo Labani Onami Keisto Onchari twabaliganirie bene Felistas Nyanchama baba good morning na kyo mwana abokire nere nabo atamangana yili kuba mdogo Eric Baraza good morning andonsi asole mpia mono asogo twaliganira na kwene kyo muna twasokire kuru nyomba twekire asemire mwana mbuyaika ase skuru yo karibu sana mwanchu buligereria bono mambia bunere botambe nigo togo check yanga mbarabia babasoira somorobuli of course wetera senjera yemitandao era no bumuranga nchire nkuwa nemono wetano yo minta isukwa na mono eliyo mono ndimo tantani yake kolende nere ngoso wali me mudogo ikimawo kora tome ujumbe wetera sinamba SMS butambera TV ya igorogaria egaro tumanyenga kwabokire bya wiki enyikigima litskolia rero Jumatato ande mbarabyaba okuganeria Jumatato ngia aina bakoso wase mitandao sobwango na utrale bana Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook na tuli live galia producer ya ito Joshua Uta obekire galia so mitandao
YouTube boigo no tuli Ndizi TV News abokonyora sara on Twitter na abekira lengo kubolinga happy week ngaki kwa bokiro yo mto Brighton makoli no are gari sense mu mitandao igo tumanya sobwango egerekera tugochaka tuachaka ase libwa mwaka Joash Magara mongina Josephine Magara korochinsa mocha tinga galia county ya Nyamira nimetenga mule asumurubya simambia ya bono mwaka Evans Ogendi na ni maite no rasumurubya mongina Jane Varongo mwaka Jackson Makoli korochinsa mocha gasima no moigwa Sheila ntomaite no mule asumurubya bila kumsahau mongina Salome koro Arizona omosubati okorwa Junitai Jacksons na boigwa Judith Hill ayuna mashabiki korochinsa mocha diaspora asenjira yobekirano karibu sana. Buya kabisa mano mwanju muri on this TV asimambe yabone bona sara batabiri kuba liogiri anendiri ya kubatikana na makuba umaite mutinyo yo no twara makuba sane bombi nini nane mbraya jagoto lakini nabotoko sukuma ke goto ene kina twasukire wajibosio nini no kwasemerina kikokora 3 minutes liogiri ane liaira ndo ya semambe ya abone kurende tigato swa sense meli ende tokora check ya kego na mangane tokora kana imena isiko ya Gusii ntoroje siasa nigendete kubwata inse muraibo mubasimiuro moja niko bona atebirina gisava wekanyare chiko igorwe karatu machire kyombegeri kyo bojora manage mbebe ABC boigo ntoroche na murai bwense Dr. William Ruto ni ateruna eretari go chigo tangwa na siasa area gendrete wikaji go suguma emeroberia serikali nyare gego ika bosio boigo ntwaro jebuna ababegu go seji bandit nyigerete go itabanta sense meri ya Turkana go sekerio fare asebono murai bwense na amochikire omo waseri boborende bwaime kitura kindiki ikwena kibuna nkobara sense meri goika emiroberio ya ere go sego ikopo sagani bori bwerire ase ensemeri boigo ntwaro jemna ayo kabeire mo county commissioner bwense regional county commissioner bwense meri ya Rift Valley George na Tembea oibona uro mugabana bwe county ya Trans Nzoia igamochiria serikali na serikali tera abantu buyamabaga go seba barendi bari tera abachibese jiri batakere gotumeka ende bakoro bosagani sense meri ya Kerio Fara inaragendrete sense ito ya Kenya mange ebo ntwaro jina umuraibo omubasi miuro moja Raila Murudinga na arobereri gotarira se county ya Kisii konende chingumanjiri watabuna ni gasukiri umuroberio yo yego chibosio anene nekero muraibo ense Dr. William Ruto arobereti na ngo charase gorongo rwagusi anekero chigoja coming ya omowasiri wechisemi sekeri machogu ayuna ragenda tokorkana imena isiko ya Gusii mwanju morere konende tetoenda sense meri SMS turasoma SMS chino koromwatumira semambi yabona buena bwango ari kubandia nkori ni meto bweli kuba aki buena aso bwango no ndi bwensi uli bwataga kuba bagote makuba na echimiro kule ndekero lya go ikereire ali okomanyanga neri kali neri sensi itageti mochieso igobono mwanchu muligerie kerago sokirende naye busa ne nyinge lakini embura negende to yatu etake iga nepo etake kule ndigere ntindi kegima igobono mwanchu muligerie asebono to wakanga byamana mashabikeito kurachinza macha muranga ntubatu muswate kwa Teresa Kimto ntubwate kurachinza machabo nchali galia naro kwa Josephat kurachinza mocha sune kana mashabiki mwensi pi ayo ndanaro gotubate kurachinza mocha Somalia kwa Geoffrey Sure nindi no kwegena nga wasoire asomurobulio mashabiki mwensi pia senchira yobekirano igabono genda gotomachi ujumbe chaino bono mambia ekero tumanyetenga mwaikire ase studio tayare mumanyenga nara liaya nchino mto Brighton Makoli noyo minto Joshua auta twakwareganire ase bono igasi asero negenda togutinga igenda tokolitoa asense ya Kenya korwase serikali nabo igo korwase ensemo yo kwamiria serikali gosokorwa sobo mobwazimio lo moja one Kenya igo bono ntochuko kumanya mangi wetera senchira ya magazeti kolenda sebono tuanchere nchino yo minto tunyara kwenda se mitandao tumanyenga mbarabyaba bagenda tegotubwatia bono mambia ndochenga Jared Orure Matureti korochinse mochanya chichi korwase ward ya Kimera agotebanga niko ndani bugetutu bwa masaba agendete kubwatia umurobiri mbya mana sana Jared Orure Matureti na relishabiki na mbe muri anyariko baliko likagochagaiga asenchira yimitandao aboni gondigeretie Ndizi TV News Digital
Adolphine Mora nerengo tebalinga good morning. Hope mumiamka poa. It's another new brand week our Almighty has blessed us with. Wish you a nice day and a blessed week ahead, all of you. Biamona sana Adolphine Mora na yotuale wiki engia ke gima. A good morning Sarah na Brighton Oyon Sure Geoffrey Sure lishabikireito sana kura chinsemo cha Somalia agotebanga salimia watu wote wa Omogonchoro Seito, wambie tuko pamoja, tuko karibu kumaliza mission to return home. I can't forget my wife Melody Waro na my son Ian from Nanyuki Barracks. Ababekirita alama yobwanchani ga kikole mission mokore mwensi kyombekeli mora sensemo ya Somalia mokuru bolendi eger muirane murabagima mumerechi amate chaino munyakero goitokorwa diaspora Kennedy Mirieri Gisemba agoteba good morning Brighton, do you have a little cold? Nigabwate likuba likeigo kolinde tokomusabiraga anyare koba gako wena lishabiki reito munyakiro gagoteba hope you get well soon. Say hello to all this new week. Mashabiki agoteba totebie banyare koba bagotwara litskoligia na ndokuganirio kubwena kwa bwango asa mangana yeli kuba. Asante sana Kennedy Mirieri kwani David Kimori kwani Jared mtoto wa jirani na mashabiki bonsi abo Cyprian Ontita koro chinse mechi echo abolabani onami ayo ngati echo jumbe mashabiki bagendete gotutumira gochakika ase studio na ende buna chigocha nigotogochirigiria senchira ya bene. We are Kapsanara Watana, therefore do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble for its own. Morning, my beloved one, stay blessed always. Uinere authority encouragement, bono mambia. Ni Apple Cliff wa bodaboda kutoka Kisii, bobara Joshua iko poa sana na gotea shem. Kombo niweke deno mpole please. Koro tuidira sense Mary watoke Friday. Ndisi TV bwa kire bya kurwa igaraganga record yane egonte bya kurwa tare 2 mutinyo kabere umwaka b'irubene 2023 tinanya koba na inwe bono no tole komo mpaka mwisho bora sana Brighton kwa homa amakuba naye mioro Sara naye tuko pamoja oyo na rogo Chris ode record ya tanya koba mo 90 kutare 2 obe na kai konyari tiganga to debi kai konyari lakini ndembe mona sogo jaime yomoroberio bwensakia bono mambia Isaka Bosinde kutoka Magombo niko ndani na my people Lydia Kevason Bosire Stockman Fred Nyandika Mosiomana mwa Opande family Charles Rwango gata tena no alime yomorobero korwanze Mary ya Kenguso niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka tena banduki ngo adi tamati Maserena Bosibolia tena tuned in kutoka Ogembo wiki ya baraka kwa mama Bauli ni Juma my sister Losubwali Jani Moreka Kani Salomo Nyoni Mirika Kerubo Marube Dominic Marube Chef Bernard Olina Obega Mona Bande akomotena omongi na kadogo Edmenda Kombatari Kobeba atana baso ime yomoroberio adi tamati Honorable Nyabayo Fred Brighton Makori Saron Tita Evanisio Sembe Martin Okali Julius Getembe Dorka Douglas Ombaki Jagras Kobaya akwatena bonsi President Week na entire masongo SDA Church akobaganiria wiki engia erija nyagwanga out there neno alimi yomoroberio David Mogaka good morning babandogo Nairobi bwakire bya President Week tumasarina bosibolistera okemwa vigebason bosire David Obegi Eunice Mogaka Evans Onyanja Lucas Omwenga Bonvas Agostino Maraika Mfarme Rispa Waro Stera Okemwa Liruma White na all fans mbia mono oi David Mogaka mete kusoma marieta ibali abo because na ira chinga chaje bene ando batebenga na tumira mai Albertson Biki Farson good morning akabeke moji arafu amweno ya tena obwanjani boka sumurobelio bwensakia good morning Oyon Simeon atuti Kemisovi Motanga tena good morning ni siku njema Nyasaye atuanjeire amaigasa masabiki onzi yensakia magorupole Brighton kwa homa kunywa maji moto kwa wingi. Now without forgetting hii wiki ni ya Valentine. Ditukoligia
abana baminto mbia mono sana mashabiki ya soko muganiria pole ya bene uyo minto Brighton makolia sengencho yeri kuba lia muata kibugo kira rero ntono kugenda nga matunda yako no konyuga iga nkomo konyara senchira ya bene lyo gira lira ne una butambe Eric Baraza asante agotebanga morning Ensakia team pole Brighton for the flu take lemon and the hot water. Sarah huko awesome looking asante for Governor Natembea he spoke the plain truth but so many people in the government they don't want to hear that wisdom. Be blessed to you all. Nice seniwa awate Governor Natembea nigakwanete obu maene asenginchuna beto mu regional commissioner asensemo ya Rift Valley na understand te mangana ali ya baibi bali betugo bandits nenchira bako gendia emirobulyo yabo nyankwanyolete nkwana yaye ntuchiko kumenya senchira yobukirano asechinsa kiribosyo William Nyaende is watching from abroad nelishabikireito aenda kurochinsa machabu machoge chache tukurwase ensemeyemo agoteba morning niko tuned kutoka abroad moja kwa moja hadi mwisho mbiamana sana asokwenda kubwati murubulyo kurwachinsemo au nsemende yonsyo nyembusia onyenkakamega onyenvihiga mpaka chavakali maate galia ntubwate te chinseme cho kwenda Mombasa maate Kwale Kilifi Lamu chinseme chichonsi no tole asenchira yobo ikirano kegi matoko genda galia no distant no tole chinseme cha Isiola stubwate amo captain okoro captain Bifon kora chinseme cha Isiola Barracks aligiriti moyale ntubwate Ibrahim Omweri aligiriti mubaga bu Ethiopia kona goteba Ndizi TV ni mambo yote Ndizi TV ni kiboko yao kora chinsemo acha Samburu ntororo turukane yubarago igocha ntoichire gali mwanchumuri ubona ndonse sogoto bwate korwa aye manyanga nyene county ya Nairobi mechi town chiri chonsi pipeline chinsemo cha Dandora phase 4 phase 5 no tulegalia century wekirano amashabik to machi jumbe chino bono mambia naroko gabo suswa gatigati abuntu ichirororo lishabikire tuliko kwa valini vikoro nagende to kuwakilisha korwa chinsemo chire igobono karibu sana korobona iga mpaka chikoro gachinse soto chabono mambia boigo enseme asense ya tarakaniti meru abukirinyaga no turamuranga abandire chikaunti bono ja cha central ono turabuto ene gatimuna ngotubwata marasenjera ya bena injene no kumochere kurwa izebania boda na chakire ewiki ekeneni buya ngwane limamo minto batseba kwambuka ole byombe mwanyabando namugane iriye wiki engia byamano mwanjumuriria tutokwa ningana ya netembea nere omo county commission oso regional commission abieka onya tarati mote wadi serikali buna chipandit nigo chibwate ebinte bitindi maite riri natembea tete buna aba begu barega asezemo ya Kerio Valley ebabwate chibunduki chibwete serikali abantu bakamomochi sana serikali kamochina ya yanga kyoko turage byara iga chipandit lakini bono sana jengwe bolinde na uwise bandit ningo kolengana nayo Joshua bago tena bandit ningo narali geta sumutanda ali abande kana babolite bandit ningo bali geta mangana makongu sana lakini bono kolengana naye bandit ningo bandits no monto bwiruete yani obo mabwa yani arenga 50-50 nimalize ama nimalizwe n'abantu banga munabo kubagosereria negasie kon wika serikali eri proper tactics and strategies chugo deal n'abantu bunabo awa ni watu wa kujitolea muhanga anasema ile inakuja na ikuje bora watabiri na watu wanajitolea mwanga mbuya kabisa ningane linarengera liyo kitibezo sana liyanga likuba lakini ndende ne lina ntoiwe tena banyanyimbo mbaite tu bakasiro mabwabo Jesu chigari chigasambwa lakini wikabono serikali tarate gose pandit no yo maraide tu kwa iwe boyo tindaigwa baitira abantu batana babere ose baitira abantu abangi sabaga jage to bosagani bona nkieke kworo ke ojasinse yake kartu arunandi na batena bono rika machoni akoenda sinse ya Somalia tiga basoke bagenda sinse meri ya Kirivari kurengana yanga kibirengeli byobire kiare nelingana lile litindi sana abantu baitu bakukira lituko sana lakini oiskuli lenkwana yomo Governor Natembea nikarna kwenye ligere chenga yabu ate some truth umaina mbwale ngororo na gukora banditrie yeiga yairire agateba mangana ngatatu
egera mayo kwera riboli ria juno no naroche likorwera koro agatebanga abaskari bande bangeire bakubwaterana na bandits abaiga bakuba amasasi na baro banyora in return chimboli bune chibasamba bawoni na baro banyora kende igo abaskari barigereriwe iga bari ncharo maite karmo kugamba no mobisa ngeke na inchenko yeke igo ni nchara ande natembea na hata byanga abanyanyimbo bali batumire chinsemo una chirika bedo Paraguay Turukana Keliovari amono monyanyimbo ogateneine rongayo traffic omushahara ni gorengaine iga abanyanyimbo bali nkurigereriwa no mbaliboka ntatageti usaidizi ngabana gose jeshi etomu sijui nini fanya fujo wana etomu yonsipi still aitafanya kazi na abayiga bari ndire bija montora lya kumanyanga wana tigambo kengende mpambane ne kure wana nchetindo chinga wana ngamachoni ya Somalia machoni ya wapi kara shugulikera abayiga babelira nsemo gale for a long time baisaneke montamanyita allowance nero rawo koliga subia so that baba serious juo kubwatera no korangoro ambia mano sara abirengere bya onebia lakini mona nama kwebole na rutura kwana lingana limono lakire nyona litukira Jumatato siasa na magendo tujuko kwana yo inge kogera chibandi tejiko ibetugo netugenga ichikoira ewathera basigani ko bari basabura baria lakini ngai chigoja na ninga yabakabegete chitari gotoka kwa hivyo na baire 300 200 1000 kaya bakare koira so kuna hiyo collaboration anna bora nyore bandits yabo nchiriko bakonya barabo igo bagatebunga geno ndete so kuna hiyo collaboration n'abantu bamete umuhimu yetuge junchi ana gotoka where do you take 1000 sheep ekaltoreti kwenda sense media in studio baramwa abantu bari batige gotugetugo bamwe okora farming kibandite jigo sira osende jigo jakoiba amangana yejibanda n'echingende sense media chigo sira jwe tumagara betugo igo bano baise gotiga gotuga eyo impossible lakini baise gotiga itapotea kwa sababu bali interested netugo lakini bakorokerwa betugo mbana ko bechingende gose bituma gose nini na nini toiro mutimo kumakero mwantu murigeria ngane ya banditry yaletiro ko gosorerio okotindi nkwaro cy'abanyanyimbo mbasire tubugima ekero bamaedenga ngo chiato ko babwati gochi kumbe they are on the opposite side bakamanya guita abanyanyimbo bali achigari bagasamba igengane yigatete itigo sori nende goikirigereriwa seri sori ime nyo mtu Brighton no nyerigereria seri sori ime na nyerigereria seri sori ime nae kwa nyerigereria seri sori ime oyo minto Joshua uto nyerigereria seri sori ime serikali nero it's high time barorenga kibao kolinganie because bakugenderera bakenya ngusiri baramagima etugongo genderere ko ibwa senchira yebirengo bigoro kigima Igo raira nena te tuigore saba. Yo support saba igoro go sando waendera ujibosi. Ntu agendera tabosio lakini kumanyo maene na rombia. When you need to find the truth nga ikenabo arenge igai lakini already we move on. Ko igoro we safa ngo baisa we sava ngo baisa ko we interfere in any way na magima yaba Kenya ngo chigore save gyara jebukati ojire na ba mete boniga by election is koba asese ito ya Kenya yes indeyons ikabaganye mpaka commissioner enye service commission enye service and then batebanga commissioner yo ke gochoro muraibu ensemba ko yeri organize ona mangana makong ntoko manya korende bali barachoro ODM gose azimio batake save igoro well and good mbabwato bumaene bwa kumanyobo maene na abakenya ko manyobo maene kurendete bese go interfere na magima ya abakenya bano basoire bachakire wanjira the reality bagima babwanjira niremba kongete ondete yo gokonya nayo kwirwanira buna twachire kwirwanira mwanju murigerio chire kibao kya mugondo so stand firm kore bintu bene saena lianyora tigatoire break yagatena saena lianyora vrombo guitars buinjema kwa pastor Gilbert Onyango kwa mama Mr. Manyara, Daniel Bosire, Samuel Oyego, William Mekenye, John Obiri, mama Stengo, Darwin wa Kyoga, na walimu wote wa Gireo. Biyamano ase semesino. Sana ndi korona tare tensi Gusii agima nanyo rita mashabiki mange to kwa sasa mamutimoko ningote imbarabia watu kwane. Na nchinaro le chujumbe kolende tigatokore na korwasu mutimoka se entunda ya kabere nto komanye na gochisoma na ndanga maiga na nje jumana alenga segeta na nje ningwa maiga yo eger tumanye ko gendra posito bese go suka nero Ndizi TV obwansu ubumugusi
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya. Nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabigo tugochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko naki bagendete gokora obonchereria bwabo naboigo naki bakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gotekeragaiga ase ensecho ya Kenya. Kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri birasi bya daycare, playgroup, PP1, PP2 na grade 1 gwika grade 5. Nigo bobwato migirio jibirenko bigoro wetani chisemi chabutambe ngwegeria bare okubugi gita na buigo kubugi piano. Nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amacha maye yukunywa chinse mucho goisabera ribaga yokogosoreria chindagira chingia na boigo chikali choko korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yumurubiryo CBC iru mwanu ase school ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobali kire email pottershaven@gmail.com. Boigo na buku bakesimi asi namba enuti isano no ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano no isetu inye gose enuti isano no ibere yemo kiande isano no isetu isano no ibere isetu isano.
esukuru yokurwa morokererio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanya buna nigo bakurwa morokererio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theatre Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Court mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nende mwanchi muligereria bono sirene cross sense mwende yomotimoko ekero tutagite kuligereria chijumbe chiri chigenderete kuotonya gaiga se studio ekiagera to kuyombia isiko yombia monto yoge chi mambitato mamambita aligereria rende ningo to kumanyia kurugiga se studio onye tokonyora ngari chabikiria chiro koba tutaligeretia SMS ane nanyora to mungwana gete gategati bomoche bosonga ganta natumanga message kwa WhatsApp na amini kwa Facebook lakini usomi ngamothaia yagakigona nyakonyerora ganta ino endo wangalie natuma SMS kupitia Facebook aigo mwalimu arumwaro kiagaria se college Elgon View garia asensemo ya Gold Vows na mulirete iranga nkonyerora bakanya so mwalimu bono tome message ya agotabanga ayana Brighton nko barigereria kianda gi10 ntarasoka kurunyomba na manyagosoka igo tugukurira na inu na manyagosoka asante sana asoko bali shabiki na mbeye masumurubuli bwensaki go karibu sana tuarude asensemo yande motimoko Engineer Vincent Mainatha na good morning Brighton and Sarah na Joshua ejui ya wasi kurabosanza BH Blessed week to my wife Ruzi na abana bane abamura Balak na Burden na my daughters Rebecca na Divina plus all on this TV fans ejui ya wasi ka parents tia sana amaliogi abata abana 4 abamura babere Balak na Burden amana daughters bae Rebecca na Divina adana all on this TV fans batware late koligia ne mambiengia kabisa Sara no batabu lakini naro igoro nalenga sense mogete nara tareta ke onkaenda keoke nkaenda nyalibali ali ngatara jikosi jwensianya isano ikana kora check mete kana kore kansangura kana check yake andistri hivi naranga ki enseri na jetalia nganyora masabikia mange bagante bingo ngokwani kwani na Joshua arama okwani nabantu bonsi bandistri nikanda ko radio talinde na jete we kansema ya machoga alia nabantu bale bande dina bakwani ngalika malietabo rende nalie memory yora nyora nguba inyorande buya na manyorire nara ko kuna sakaria some suanya ko insama jya bo machoga chaje nyamiobo SDA Naboigo Eric Ombuya agora kuna itibago primary baada temba maiga baada tene ba autorigere sana ikanari gweta ngai una Brighton ke Ensakia ngai juzima nganyana bakantena akia maiga mange bano twakorodi igo bano mwabwatira maiga Joshua mwabwatira maiga Yasakaria na Eric twayaita birekegima na maiga Lilian na Melen korunsa iga ekerorigiriti kiage uskirugura keigo
amba tuanchete kigimo mwangina Lilian muswati Lilian na Melen ama igaino na yaikire na endene na abakwandiria senchira ya bene Vansi Kerry agoteba good morning asubuhi njema kwa mama yangu Eunice Rioba from Irondi, last born Deborah Charles, Sailorin and Milka Rioba, Stency Babes, Mheshimiwa mama yao, Dayodi, Stephen Moses, Jazzy, Duncan Longo, Oji Nyangaresi, Edna Winnie, Mcute, Nyakara Nyabwengi, Ewikengi ya Bonsi, abatengerete. Biamona sana Vansi Kerry, Keston Chari, rishabikireto munyagitari oko abanyanyimba baito ba KDF ubugwenia chinsema cha isiologa ali agoteba ambia mono sana bono mambia na nagende tukubwati umurobolyo nindoche Eriki Okari omwego baba gichoncho na era agoteba timu Ensakia Sarah na Brighton mark me present chinsema ni cha sugubo PAG na tato mwabokoro kwa Richard Mose, mama mwabokoro kwa Josephine Mora, Faith Walter, Adriel Visera na Lena agotebanga tuko ndani ya show hadi mwisho. Jeff Nyaga na Korode Kolechina Macha Pipeline agoteba niko ndani. It's another morning that God has enabled us to see. Tali botambo maite korali tukeli. Si rahisi. Nande tali rasma nyasa wanja na rero nande Sara na Joshua na Brighton korabo kango mwenda nike bakia bange basiro mabwabo bari batakere ko kole meno mwenda kini basiro bogi mabwabo abo tali banje ko siro bogi makiara oigwa makweli naro na bogo taka gutama usutame iyo kwibera bobe kwatete angene nyagitari meto taje nyagitari no gwo lakini nende nyasa utwanje na tobe moyo na nabwate babo sina ingi kiragera Sara na Joshua na injembe moyo na yobe moyo ikiara oikirani mission ili takere goikirani karo tutete bano twenda sinsema ya magazeti nindi omonto orakore gasi yabo boikiranu bujano morembe na indonye kore no moyo gubwensi nekero kubetereri wa gose nekero umanyete nga negasi ya na chango kora ndiye ko ba effect nini ko sana lakini neri na abantu mbare ndakebeke kabere abantu mbare otababaterereti mbakora mirimo abantu mbare ogoti umubetereri akora mirimo yobone bari gisamburi ibere koranga na injira lakini abange babo bari otatakere kubetereri otatakere kunyo kumoinyorio kana korega onyo kumoinyori akweba lakini arosete birangere bya ena erega no mwalimu karosi kiromonto producer yetemendire akiri abwake ekero montage te gasiae niga okore gasiae atariko tebi go satariko beterli na ande ne abakero kuboka na kuboka bana yabone goje ekeba ko mapema no utasete yaram yaram ko nyorera sobongo bawe kakinere oika kwa maana chise jibona abogire nande ndire karo agento korke eritandire mo mudaktari ojo kwana kero kira ndeize nabota bokano saa 9 adake ibwa ke yara mu yabuge bwakite kare lakini kero set die na ibi umaite gasi ya obia naboko boka mapema na ndo gasi no nabega kero chieli umete area kare korema unyibetereri era wakachinta no nebunda itatuba msigo lakini turiko nyibetereri ogenda ina 20 ni no ne chire kero chukare mana wachire in short mondo to karo kwabuka kurumwao kwenda soko rikibago no manyite inki ya kuire kibagikyo no need kona gokoinyuri mondo koreke korakeria that is not part of your job kero monta go focus igento keria maite atakere okora nsagete nintakere kwa mugunga nsagete nintakere kwa bakenyenya ondo tayo na wade ono jinse jino takere kwa bakenyenya so tika bantu bakore gasi yao Jumatatu engia ekero bantu guswasa magazeti asinchira yubo ikirano bono mambia ekero bate gazeti ya The Standard na incheni gombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard ni kemorekerete na ki omurai bwenzi Dr. William Ruto bono atakete koira chinguru chae oikase bungene anekro yaro kanamuna niga kare ko ira abantu bari opposition ose bari bachorite kurwa sebya mabinde bono niga atakete ko bakora babe abamo gose babara yeso bomo ose babe sinse yobomo bwa Kenya kwanza yaro kanamuna bono oko ira abantu abanka na bera Gusii ende tokorokana oversight yani bono ebunge te ochokora mangana yebuya korengana na abantu bari bare ko maje serikali bonse wese ko swase serikali igo bono oversight gose ende te ochigotoka
ora moje serikali ekero bakwira no ena so muswada bunge igobone minedina kirikende gyonsi muraibu nsara jigo yase bunge niyo kirajwetwa ithariko twara okwamereria ani gago jamaga yokorekana na umuraibu ense na umirana na barai bose bali bacho tukurwase kiama gya Jubilee ibo igona umirana bake bali bacho tune kiama gya ODM go yarekana na oversight asesemo ya assembly na beraji kobora ekero majority bono bagoji gosoa ase serikali ebiche jodrabu no muraibu ense Dr. William Ruto amo na Moses Wetangura oyoro monogeri bwe bunge ase yarekana na bebinto birachi komukongera ase bunge enene abo igase bejentanga ni nemurgadena kibono muraibu amwasi mioro moja wa ni Kenya Raila Odinga amote atebrina bono ABC oiganyare ko yorajisava ngore jisava inde audit irigera riguna ingobwete chikora ni gawo je garora irare ngasensema ya busia agasingira otabuna ni go ba uretu obuibwabo igo nabo babwete chikura esaba ise ko igorwa obumaene abura manyikane ochi ase ense ya Kenya asinara chi warrant o say warrant ni go bono ya ruru go chikobwata fake officials dojikore nembara byaba se beje merongebere na isano na ibere asenseri ya Russia ni go ya rekande buna Russia kuna cha magori ya maguta ni gorande ya rekande na usama maguta kubora ni go Russia oil kero ya borire ni goranda magori ya maguta arachiko kina ase chinze ao asenza mwe chikosori ni ndoje buna adeta akareko te abuna ya chiref asoko bugia inkoyo ya English Premier League ni kareko chenja machikogete ayo akwira chitemu chinde otanyora obobuyi bwabo ose oboene bwabo boigo moriko seti na moriketena ngaki oboroboga ndete kwene kiwase ji bills anene pending bills no nye serikali kendete kusaba gosangire high tax ngo yaro kandebuna pending bills njire chitara kanwas chi county ao jiri robokolari odernasi ji county ayuna aro airo portasika seti at the standard ase bejentanga ndikorende nichiko igora gojime ngitorigereri ase obogare asante gazeti ya The Daily Nation korende Ashila Demola otabwakire wa timu Ensakia no nyensireti my mother in law pole sana so Jumatata Ashila Demola watabanga tulino bokendu bonge kolende mambiengia pole sana yo minto Ashila Demola chinga kieti chubo kendo bonne kurasa morobeli bwensa kenchino yo minto Brighton na Joshua twagotumira pole mete mata indro no bwengenjo ekianero okinire dio mosaji yes bono rende ne no bwengenjo mama iro rende twatumira ngola edo ojiase amateyonsi na sojo ito ademora dogo tena bono tuaro boremu ekero gwa siriri ematha indro pole sana Judith Hill otebiro gua pole Brighton ner na rigete kuro chinsemo cha diaspora ngana nene irobolito ase gazeti ya The Daily Nation ne lieta auctioned na lile irobolito ase chinga kichi cha bono mambia se gazeti yega ya The Daily Nation nkigose auctioned ya kolire ejine chinga kichengo mu mwanchu muligereria ekera ba Kenya bangi bagendete gusiria the valued assets ati abo chigali amaremo chinyomba nebintu binde bye chingencho chingaki landlords banks SACCOs Shylocks bagendete kuiranie nibo yabo bakobeseta ba Kenya kero kendo gasabali kabeso kurwe bengi wasinyiru koirania bone nyumba yao nigere under auctioning batagete kurigia monta aoneriwe nyumba yao amangana yechi landlord watwariri deni ri nyinge kigima landlord nigetete oni bintu byao kuru nyumba egere kane rent no bwata mangana yechi sako madeni gorache sechi sako Shylocks na nto bali okwenda gwaka besiga kwa ibaira neria ne interest bono wasinyiru koirania niga gocha mega yubururu bwa COVID-19 bwasaliti economy ense ya Kenya kyandege ikomi ekerobono yaretira mangana makongu asaba Kenya gobo gimani gobo gendete gukina kianda gikomi wana yekire mpaka bali babwata makabeso mbali kunyagote banga omonyene nigara chegose igo bagote banga indio manyana agocha acha koyeko ni nyombe yane egereire likabeso lyaye ige serikali kamoranche orobyo bugima ba Kenya bamenye no morembe mbamenyera obwoba baigo moraibu kema kya ODM Raila Odinga
oyoro muraibu Azimio la Umoja One Kenya nigo bona abulri muraibu ense Dr. William Ruto anyara ko bagakwerera na kiatumikire shilingi billion 53 gose 800 billion kurwa samngana yebango aigani garinga sensema ya Gusii antochikurigereria imase page ya 5 waigo Dr. William Ruto niga ko bakago defend amangana a quoting rival abo asate birabo nare tayare asokora imirimo n'abarai bande kurwa sensema ya Azimio la Umoja One Kenya asekirenga kire kubwatania abakenya iyo nereganga yaye buna omurai bwense namangana yoburendi nairo litase page yega ekarotoroche abanyanyimba kurase kimbegia General Service Unit GSU banyartko bagosiria obugima maega yogosagano amona babibetugo korachinse mocha turukana gari antorocho mwaziri boburendi bweme ali ni full compact buna commander asamangana yobo ya banyanyimba no burendi ekero atagete gucha gukora engane yo ya banditry asenseme ya Kerio Valley amona Rift Valley waigo International Monetary Fund reforms usamonchiriri agende tokoreka sekyumbekyo kya IMF nigo bono batebiri nigara chiego swana na kigima na economy osamangana ya economy na najiko bahat mono akorengano muri kibegazeti nigagoteba nga house budget warns president about the plans yani muraiwensi nakabwate plans nekyombekia IMF ekerobono batebirengo ngechigo hat mangana ya uchumi yense ya Kenya yona rairo bulita segazeti ya The Daily Nation page ntangani orene ntogendere kurigereria asubuime segazeti yo asenchira yo bwikiranu kigima mbiya kabisa yona arabona arasa siteto yasimambe ya boniga tutora enda sensema magasiti yangu ile ikasi nyagitari ya Ram Hospital abona nje bono mbadari ko bandoro setari kita itugo pingo ikoro na nje ndigereriwe karota geta mangana urinal tract ni okogenda gusego bweni kwa mangana urinal tract ni okogenda kira litiko ria chuma karota mangana general surgeon ni okogenda kira litiko ekero obwata mborwaire bweri sangwa skin care services ni okogenda kira litiko ria chumaine ekero obwata omojando osomwana wabwata omojando aina mangana ya bana ni okogenda kira litiko ria chumaine boyge kerota geta mangana gosote kurigererwa amangana spine gose yo ni gatekyo magongo amoneji nengo joints ni okogenda litiko kira litiko boyge kerota geta mangana yo bubweni bwa maiso ni okogenda kira litiko asenseme ya Ram Hospital getoka somo jobo songo boyga sabasubati bali batagete obubweni gose kiwa women reproductive ni obakwenda kira litiko lya Ramisi kerota mangana general physician okwenda litiko lya Jumatato ni litiko lya Ramisi ekorora takeo bakire namba obaboli nanga kito osimo ikoroni okubakira na 0705239289 eyo kubakira 0705239289 baigo asinya gitari eyo mbabwate training college oseko kuna Lam training college igotoka somo jobo songo mbabwate January April September bono January njetete igobono April September intake azomondo gosomera diploma in nursing ekarabwate C brain naboko endalia we enroll uja gosomera mangana diploma in nursing bo igomba bwate intake ya May September ekaraba gokora diploma in clinical nutrition and dietetics ekarabwate C brain C minor ekarobwate D plus naboko so mera mangana sa duwe clinical nutrition and dietetics ekarobwate C minor naboko so mera diploma in medical social work boye ekarobwate D brain naboko so ma aroro okora sa duwe in medical social work ekarobwate D plus naboko so okora sa duwe in theater technology igo buna kubate grade yakina otebiri naboko kenda se nyagitari ya Ram ose college ya Ram training college ende bwesome osome kosi erioragani nikorata ko bakire namba ne ko bakira 0721 332105 gose obanyona 0717 2756 0717 002756 gose obanyona 0727905649 eyo Ram
Training College kutoka Somochi Obosongo. Mangana maya kigima korose nyagitari ya Ram Hospital igonye guteta bokoreri bwichinge ncho chonsi buno yomita agotebirie nabo kwenyorero bokoreri bwensipi ase enyagitari yo biamano mancho muligeria Claudia Nyakezi agoteba a morning team Ensakia. It's a nice Monday. Tuned in as always. Kore chinsema chiembasi. Asante sana baba Simon Otuori. Agoteba checking team Ensakia. Wana tualika iro tonywe. Isi kotoli toko na kuwate Ensakia mdogo mdogo iga. Embusulengi yoli na agoteba titumira neteli tuko lia ijuma. Ando maswati yo mwenye kienyo mwakekegima. Kore chinsema wachabo nchalibu mwancha agoteba nga niko ndani. Na Honorable Doris Donya Atoto Abure. Maigabe ne chinga kijoni kibati nera gotebanga bwakire bya asenchira ya bene bya kabisa manyu mori tukorire ichuma sarana eto musbadi chibesa korenga ne dronga yuko besana bona njiri tukora na takomusaja monto maman aso anyora chibesa joyo kerongo kwana yoni ngo inyori goro yorwenyi rito kwena na 10,000 kirimambia anasumuro wenza kingie ko korani ko kwenda sense meli ya riba na mpesa abune producer itu ya bekirase TV au ga bekro ikirase sense meli ya riba na mpesa a business number kwa makonyarere 888090 igo nigo ere 888090 iyo nenjere ya moda konyoru rwenyi bono mambia ingina ndo korekero kwali kirego genda ali bagotebi account name ori Ndizi NDIZ ro kwali kirebo igo nigo okosuka ujibosyo amount kwa beke miemo bone bini ya watoma na bola abe oyo moko ababui asemambi yaboniga mbia mano manchumulie bno rochega bo lipa na mpesa se TV yao murubili inoge ndrete bado litukolia Friday tukauma subati nainde bono mambia nainde murati kumagega nonya nino basubati nonya Brighton gagoteba bantu bagaka kulindrero ni mweto kobokonga Montobani sepa wewe seyo igo itakuwa imemsaidia atakuwa amepona homa tobese gotigwa mayega minyoka gali ya mpesa yao genda gali ya pay bill business number unirega bwa TV yao 888090 amount nishinge ya machuka arafu account name nelieta Ndizi karo gwakorega kwesoira seli bagali nene lyoko bomubui karo tochukuru murobyo anto chikora lyo murobyo omubui weli tukolia lero hembe kabisa karo tokera na sense mama gasete nyoka koragense yamo nenos tochikoba nabo kani baita studio asimambi ya boniga tojokwa na mangana siasa no magendo bonagenda tukwaneka imena isiko ya Gusii igo ndikoraga ense yamo nenos tochikwa na mangana siasa egere chikobeta inse sana igerabe morero kabisa kato kumolekera mangana ya mangana Kenya kwanza mangana ya simio makie maandamano agendere denga kia ale etujogote na kitosuka wajuskonde tore na sense mema gasete becha gatato neri naki omotenga jorio nyarde gokoreka na sense ya takia na kia banda bange banyate ba osie nibo yabo na bange baganyara gosirio buguma bwabo to gosomera mangano yo ni gora se bechi ya gatato bechi yakane neri marekerete na ki bono omurai bwense Ruto apraneti osabete merobeli yaye yo kwena kuna enamba go kinere nyinge asomo bwasimi ase abomo bwa Kenya kwanza anekero ababunge bakwerenere bikaro byabo abo angyo ababunge burubara seri ses kusomutimoko bajiko soa asege ikaro kiabene kulingana na baraiba kwanetega iga nindojo biyo wandanyi oyoro mobunge ogunja mbinandole omurai bwabake ase bunge atena bone ene ngaki yogo digereri ama sirai yaba Kenya coordinator ngaki yogo chenjia lichiko umuraibu abanga se bunge yo kimani jungwa na kwantebone supplementary budget ni gobono etakeire kabizerinde ebe kemeroberi yabena sense ya Kenya egente kyo bono kolengana numero bwabali barase bunge bare 349 ni yarekanena bono obomo bwa Kenya kwanza ni goboenda koira liga salinene ekara bonse baise ko so bali ba mwire gosoa ase obomo bwa Kenya kwanza nigo barachikoba chimibere na batatu igone gwetena na obomo bwa simiro moja bagenda kore maliwa asinjere ya mogochi asende ebeji ya gatano ili marketo nanga kibono abarai kurwasa obomo bwa simiro moja bakuboriguna goikamokore miremo na serikali ya Kenya kwanza goikamoye bwa disieri ni munyara konyora ama gendero ayuya some ni garase beji ya gatano ekero abarai gose chigaba na skuru was county ao ense ya Kenya bakore karase Maria Naivasha
Ikroba mirana no murai bwense krabasa mira tubuna chibe senje jiwato go just county enda bakorali boiranire ase county au imense ya Kenya mbia mono kigima asugutumanya senjere bwikiranu na inja sepeji ya kabere ngwateba ababunge bono bachikwiranire bikaro byabo guchakira litikulia ankyo chitariki 14 omotienyi okabere ndi nyora litikulia ankyo na lili omotienyi bubwanchani asabantu banchaine timendina kiwete alishira somwanchi ogo gusase moibuli ogo siso na abana bami no bonsi ntwatabeta ngatalira simamwanchane ki mapenzi kolende abantu bao bali mwanchaine bagerire asore abeira se ensemo yo morembe ekaroto gendrete igobono yumtu Brighton no mwanchu murigeria omorai bwense Dr. William Ruto niga mochorire omo subati aseleta Susan Chimtai Koech ochia kobo mokonyi womo governor o Central Bank of Kenya iliete litayare lieki webosyo bwe National Assembly ama na bosyo bwe Senate egera lichikokorerwa vetting nyora babunge ichikole ankenkuira na bale asebikaro byabo eyo ne chikobe agenda gati yebikaro byabo gucha go vet omusubati Susan Chimtai Koech nyora nigarenga mo principal secretary asamangana tourism and wildlife na kabairo mo principal secretary ekere nyoreta se saga ose scandal ya Kimwarel and Arol alibwago ya Kimwarel and Arol ekerobono abwatrane tugwe nobokurumi gose scandal echilingi chibilioni 50 na isano no gutaisano na isato kolendo mosole monebwe serikali gosobisi ya DPP kamoruseli ya roro na kutuguterare kinekyo asokoborobo saiti omwaka bwechiri 2020 neyemo Chimtai na chikoba vetted kara ancherwe na chikoba the deputy governor ase ensema ya Central Bank of Kenya ekara yogendrete wizara ya foreign na labor nikobono chaboli wecheso kina korwa igoro yesegi rogue employment agencies biombembiro roro bitabwate teri chiko chikampani chiroro chitabwate tema chiko rwemeremo asenjere tabwenerati kwanyoranga emiremo yende abantu benyorira kwangu kwali kugwate bunkwanda olensiko yense wacha gochandika igobono wizara ya foreign affairs yuteneneire na daktari Alfred Mutua na labor boigo mbachikuligereranga na kibago kora the rogue employment agencies asense ya Kenya waige pejja kane mulikeretenga na kyomo raibwense agotebangera ni gari sikuga igagenda tegunchukana na asense ya Kenya ikirenga kyane kubabwatania bakenya taliogo seberania amangana yabali bako mochia serikali go opposition ngaya kwanita chinga kikiranita se kanisa yo gosama saba yo bwamo bwichi kanisa ase county ya Nakuru ayondo china rairo bulito ikase peja kane peja gatano nalimo ne ya gatano ne mulikiritenga na kirailaga netie president ya Kenya rere na kiatumikire ebango bwat isaine shilingi chibilioni bilioni amagana 5 800 billion korwa sebango Raila bono nigaga netie omrai bwensa nyale ko baga kwerera senchira yubikirano ngakiagendete gutumika chibese chigose na kiachi tumekire ayukagendrete Hoffman mwana wa mzazi agote babwakire minto Ensakia ndoche ya kire bono ikingia ga kitasoy kibago kigima asante homoga kama tembeche gesora ben agote bioski bya busongo niko ndani kama kawaida kama kawa wapi mstrengia domi mogere no mwana yogurt Rebecca Magara nere agote banga count me in asenjira yuboikirano kegima asante ekiagera magendete gutubwatia asamangana ya magazeti bono mambia ebechi ya gatano moneli muregetena kiasmiura umoja wa Kenya Alliance gwetero mwara yobora ira morodinga balire irabuna oika bachikobeka machibu yabajori umwaka bweta teneni kolengana barabuni badana na babwete chikura kia 2022 bono raira ni gateruna oika bachiko publish na odana chikura irenga banyorete bina sava njiriko chikoigorwa sense yake yaja kwane tali tukuregoro ekararenga sense mo ya busia ase omo roberioye bokera weekend ase beche yiba igo ne murekeretena kimura ibwense Dr. William Ruto atebruna chubiri
na basani gose mpratas ba UDA igo bono ni gatena goika ere achogore gazi ni kiama gia Jubilee ilikwenda na Kenya ngosukere bosio boigo asebeji ye boigo nemorekerete na Azimio nigo bono yatenenirio omokutano yari gokora aze county ya Kisii kubwatekana na bono liberera ria gisiasa konyora ria kinire lakini bono Raila ni gatebire na osukiri bosio omokutano oyo gokorekana asigeti kya Gusii stadium oyibono orobereri gokorekana rero kurende ni gokorengana no county Kisii county ODM chairman Kerosio Ndiegi ni gatena basukirira ria igo jaza matukare bosio ekero bandrete gokora chinkwana na bara korekana chuma gosemba ndete ne chinkwana barendio moyego yojo korekana asense ase county ya Kisii ingana ndiria yuzena ingotagere gotalitangani no muraibu ense gose no muraibu ombwasi miora umoja ayo na aragenda kwenda kiwa ase ense ya Kenya ebeja atana kabire ne ria murekrete na kibono abasaja barokena na bara digiri tukoria Valentine Day mbaba na bantu babo kirabate tojugotwara men's conference bajugo kwande mechande libagwetera kolengana barabuni go batebuna abasaja bange nigo bakogaramika mono litukoria Valentine Day ekero basubati bakombia kunyara basubati batakete litu bataketa mauga batakete yanga lakini na basaja batena litukena bara kole men's conference elindera barabara mechando keli bago etera boiga sepeje ni marketena ngaki abana beskuru ya Moi secondary school ase county ya Mandera batano obane ba kruno mojando buburwaire bwa cholera asebono bagendrete ko basinya gitari eyemase county yo ya Mandera basaja baenda mangana Valentine gose baende men's conference ya mbia na barabutiga bachaka mangana men conference ntu ataba not necessarily ngantu batagete tobe na barabo during this day ntu ataba tengo anyore besa kwaiga ayo kana madeni yago okorere bintu byao era na bakogenda samangana men conference kurende mbaba isa kwiba abancho babo ebengina ebentato mwabo ebemo ono morugyoye gosine girlfriend yae na mokora bashugurikira litukeli M-Pesa is very open tomero mwancho mote nganja tinkali around genda bwe tuliti asenjere bekirana karfa kugenda otara genda ere musubati na otomere na mwa kwa jiwes gitende batay bonsi musubati nayo musubati naboko tomera omwanchugo M-Pesa ebe iso asakare gali oshago motomere ebesa bona ge M-Pesa iko kero mondana bwate app yetogote banga tomere e pay bill igobona batomere na baroba batomere tomerana onde bwenskara basare anyorenga unajua money is everything money talks money does everything yona ebese kerere mobuko muntu badre 500 okonyoro enene tenjira getoro chenga nyasago konye na itubona kito sukume montaño 10,000 asherekera mangana Valentine's Day goto tena bono mangana ye baby de neroro 888 abono no takete banyore orwenyiri wao karokolika account name Ndizi ali banyore 10,000 ogora mo 10,000 abokora mo mange ende o mwanjio tali abanjo baby the number unayabekiruga bwo 10,000 HWS nyinge itakupita yani ego weti bia sana ekero to gochengera Valentine tato minelibu mamo minelibu na karoro tato minele na karoro otomero mwanjio no eno mosanio nabo gwate nechi nabo ndena bono to enda sekete to jiko swim by the way no ena basani fanya hivyo ni matenga na inche Brighton na bora ntumerende no basani ogonde kabisa to ko Ensakia wono no yenchoshwa M-Pesa niko open onde bwensi ile tagete mwanche bulgeria asante ayo naye biro kolinde na chakorekeri tukoria ankyo igotokuna go prepare aba Kenya mugusia sole bananyore chiribwe chikomi asenchira yobo ikana tutarando mutimoko yo mtu Brighton ngana nereka igase page ya 5 imorikete nga former MP Shadrack Mose nigabete nominated to be the next Solicitor General aigama ega yomuraibu ense nominated lyo yokabero mubunge ukitutuma saba achekobo mo Solicitor General eleta lya nigo lya begetwe gose nomination yeyo nigera aseri uko lya ruetwe na Chief of Staff na Head of Public Service Felix Koskei ochasomo Speaker o National Assembly Moses Wetangula oyora chekomanya babunge asebikaro
biabo litukulia Jumatano chitarike 20 gose barache kumanyia ababunge officially ekero bakuiranire bikaro biabo litukulia nkyo igobona Shadrack Mose oyo kabeiro mubunge wa Kitutu Masaba is the next Solicitor General asense ya Kenya. Ayutalia maya. Amaya kabisa. Yona bosingo bakonya bara kuyagesera. Ndoenda sensa merende studio to kwena to kora magana magasete kartona kwargania bagani baito baja studio kora genza ya manenu suga tujuko tena kito kora ende toske gochibosio toske na Ndizi TV wansu. Wansu no bomagusi. Bomagusi. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchie ko babuna butambe Science niyende Oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronyaramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama wololo jirani ananimada Amejibeba mwenzenu minapagawa Kurunga Faith Star nyagote bagagu nga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukeira kila litukuri ya Jumatato goika Ijuma kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chija aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ribagari lya konyokorigia omwana wasome aseskuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo byigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa bare chaego cyase aboroki wa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikerari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com gusoba keresimi ase namba enoti 52 5 3 eyemo 3 eyemo 5 Hurricane Academy ECDE and Primary School. The future is here. aye numugendia bwipikipiki na nigo tegetea maguta yeshiringi chibwibere abosa ase offer ijigo jukoera kitari kimerongibere naisano naiseto chumutinye yokabere kurua si company ya Car in General bono ika ase company ye watu bamanyo bunge asa mangana yichipikipiki chigari nebyuma byabo ebyora twaro kwegena asibire ebyetane rimuriuka rigucha sibirengero byabo Car in General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi jigenerator chigutumikaze chiabisi na buigwase chinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabwate chitairi chichipikipiki nechigali chi oil chokorere service mbabwate garage yokobarira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo bunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki
imitinye tano nomo ase inchin ye tuk-tuk na boigo chital cha MRF. Onda kwensi wada na abatambe abakonyara services cheito eite bigi tuk-tuk chiko techi spares abakonyara abakonyara seli golia raisi ebile discounted and on says iki town echiga. Kere pigi yokogura nige gocha ne chi helmet ibere chi reflector vest sibere a license holder yemo insurance a toolkit yemo ni warrant yumwa koyomo ni gobari ni jumu chukisi ase nyumba ya Ram Plaza ebara ya Kisii sotik gosoba kiresime ase namba enotisano na ibere isato enotisano na ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano na ibere kianda isano no ibere isano no isato ka in general power for better living. Enyagitali ya World Fit Health Center iyigo toka imejumbu chukisi nige kurwa bokorori wa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwa ya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obviously to make sure nga twa device nutritionally nga kya koirena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Uwansu Gusii. Mwanchu muri Ndizi TV kero twara sense merende yo motimo ko karona tutete ko andrasa magaseti makego tukodoro kuri ndege megekora genza ya maneno so bagani baitongo jabara se studio kero chikoba nabagani ba nabali to kabisa se studio kero chikoba na Bernard Nyamwaro oyo director corporate communications Juhudi Africa ento chikoba na omosa Enoch Maranga oine youth leader abajo to mangana mange bato na siasa ne yandra ko sabaro jina magendaro aja kirase ense ya ito ya kenyo ikora gense ya maneno suga ngoja gatora mangana siasa na magendro godre gatora na sense ya magaseti tora na ralia ya ko borro agini baro bato mirje SMS yao bato na bali me yo moroberisa mbaro batumire ndochinga matunda o Teresa akotebe mambengia watching you live from Bomet ambia huyo ex governor wa Kisii na hao wengine hiyo Kisii si yao baba lazima akuje Kisii sisi hatumtambui ongwai one virengera matunda o Teresa twatewanga siasa bado iko imenoga Wilson Kenagwa Osoro akulia ko chinse machabo basinyamache nyabite agoteba niko ndani Mwalimu Thomas Michira agoteba good morning. I'm admitted at Nyamira County Referral Hospital since Thursday morning, but I'm improving and I'm listening. Apole sana Mwalimu Thomas Michira okobwena kwa wango na baroire bonse barasinya gitali ya Nyamira County Referral Hospital asubego omugaka Osero
oyore tatu mwabo morarito Valino Sero nere abikira senyagitari yo ya Nyamira County Referral Hospital twabaganire ko bwana kwa wango kulendonya kwarigere irio morobiri gwetera hase igatandikya kya nyagitari igonya sae nkogo konyari ayo mintoke mbia mono sana wali mogende tugutuma chujumbe chaino ase oko agosaso morobiri bwensa kebono mambia ndochenga abo ase TV yao li tangaso ndirega bwa senyagitari ya Bosongo Hospital mtona kwanira igoro ya Ramu na nchitiga nkwanire mdogo nyagitari ya Bosongo abwaso bakorali obungi kigima bogotoka senyagitari iyo igwanye kwigweto mubere bobe no tageta maboli oganetia machivu ayegenda ya masemo ikasenyagitari ya Bosongo Hospital egotoka somochie obosongo ngoro bale ankoro baro bakorali bunoko manwa komano kwange nchende yonsi ngokora bale physiotherapy ngokora bale mangana ya maiso mangana ya maino gose eye and dental ngoro bale obo korali maternity services mongino ne bwateraneti no tageta ndororenga mwana kiabogoretie no tageto manyo mwana mbuyaraire na maternity chonse mongino gota taiborero ororo usanyorero mwana ororo abakorali obumbaro ororo full body check up ngoligereria bale dialysis ngokora bale endoscopy pediatric gynecology abakorali obwensi ultrasound and x-ray orthopedic lab services na emergency services abakorali bwensi piwange nchende yonsi nabokonyora senyagitari yo kwanza abakorali asamangana maternity omonyagitari nara aliyo chete nguma alietana mwebirake kolende ngorwara bokorali ubyantu amubwatagaiga asomoro buli bwensa kya matukama gega elire ekirara gotatiyo bokorali kurwasinyagitari ya Bosongo asante sana kigara magenda takuligara nyangaresi Edna agoteba nare imasomoro buli ona lebo lamek gichomi nera gote morning Ndizi TV watching live kroma chinsemo cha nyamache asante ekiagera mugende tukubwatyo bya kapsani ndo Edwin Matagaro Brown Onjari good morning agabeka Giomo Chobonje na Valentine from Promised Land of Estates of Nyariajo the capital city of Nyamira County tuned in live with Masarina Bosiboliza Romoyoni Kevazon Bosire adano bari me adano masabiki wote watu wale mambi engia Brian Sagini oyongoro chisama jiri chia and then good morning Ensakia. I'm tuned in as always, just preparing to go to school. Wishing you a fruitful day. Brian Sagini nera dano alime yomoro bidekiongoze vani onseri Koruriana Bonjari. Good morning. Abegete brush abu yogo sabusi amaino. Asante. Ngwanaro boringa Brian Sagini wano no moralio ito our very own. Na matebiri ino mangao babwateri talibwekaine kolena nyombra Brian Sagini omanyeno moralio ito nere nkubutu bwatera somoro bya senchira ya bene nyigitali oli ku Bosongo Hospital ngakoro kwa Dr. Lyndon Orato oyo kuligeria mangana gynecologist na mangana maternity mono kweneke bana basubati baito banyolera bakoreri boli baganete Dr. Lyndon Orato a good morning kwanya abakolimira mu bonsi benyagitali ya Bosongo buya kabisa iko na Lyndon Orato ogusiale Dr. Omugusiale ndi ko majiko bantari mogusira kindende igombe togwira na sensa mema gaseto juti asini tokororo karango kwera wikase beje komi na kanene ri morgedu na bana bari kuro nyomba jiri jedari kwenyara ni gobono banyo mweso karoba ja kirgo sirwa neji na sponsors au ende baso asiji skuru chia form 1 abana bari bakwarte biyani gobono bakogete anene krobaso eta sinyagitari ngasibaso eta skuru jia Alliance High School nigo bakogete na dream yabo neji goikira na samatuko are bosio yuna aragende to kobasa iga seti ya the standard ase bono ebeje merongebere bara ibanyare bakubori guna batigane gokwana mangana amuranga water project ekarabona abamenyi beseme batagena baramuna maje batagedi liberira diabana siasa waswana na nemero berio ya amaje asensemeyo ya muranga mbia mono sana ayo minto page ya katano na limonto arraigoro yo solicitor general mwenye yo kabero mabunge okitutu masaba ngana ya auctioning alias twaligereri page ntangani ya irobolito abona bakenya oli babata makabeso kurwa chibengi kurwa se Shylock kurwa se landlord na kurwa se byombe binde gose online lenders
ona nigo bamenyete no bwoba ekiagera mbaliko na kuboringa omonyene na achegosi igo bakuboringa itukoki omonyene abakucha gonsiokere kiagera obogima bwakongire bono ebinto byabo nabo birasire egari yao na bera onigwe nyumba yago bole mubwago asengencho ya makabesa bakenya babwate kubwatekana no gokonga kubogima asepeji ya gatana gatatu ne mulikerete amangana agendrete asante asensemo ya Turukana abasaba ibetu kubasagana na kotigera abanyanyimbo bekyombe gya Chieziu batana na babere chingo machintindi kera bande bane basiria obogima asensemeyo ya Turukana waziri bobole ndibo imekitore kindiki atabirenga mbali go cha Koriland niko bono batagete kurwania segiye yiga mpaka bayebwe bune serikali ayo ni garase page ya gatano gatate gazeti ya The Daily Nation page 10 ne mulikerete ngana ki Chief Justice Martha Koome aganetie bone kiombe gya Judicial Service Commission kenyare ko bage enforce amangana 2/3 gender rule egere abokoreri babo boronge nyora nonye na sebunge nene abasubati mbagenda to kusuguma basubati abarai korase chinse mochonsi bagenda to kusuguma egere tonyore 2/3 gender rule enyare ko bakego kole mirimo egere toruo abokoreri bole ngaine ekiagere bono oburai nabasubati mbagwenerete koba ase ensemeyo ayoka gendrete kumanchu muliendo chinganaro airo bolito ikase page 10 na limo na kabere na mangana advertisement asenchira yobekire na bakwenyorera bwesomere asenchira ya bene kolende tigandigereria mangana echi county to kole rororo ekiagera chinsa cheito cha minyokire ke gima chi county bene ya Nandi galia abantu 24 banya tkoba bakubekwa biara nekyombe kia DCI igoro ya Karebe probe ekinangero kegendrete ase county ya Nandi county ya Kajiado maternity services overstretched as mothers share beds bono koranga enye chinye gitali chinga se county ya Kajiado abangi na bono bali bakanyara bokareli asensema ya maternity nigo bakabikiranirie ekaro bakali go sanga ebitanda chi county chinde ne county ya West Pokot county ya Vihiga, Meru, Murang'a, Kisii, Nyamira, county chichonsi, asamane county, emegane yonsi nero rasinchira yobo ikira no sengencho ntoko somera kira egento enyorere gazeti ya The Daily Nation egere we somera manga sinchira yobo ime. Oiga karango ko gazeti ya The Standard niga igabuna Arsenal bali basire de batakali korara no murembe. Yani the debt nigo batakali korara no murembe ana sensemo ya Oma Bay asibali batukutu miaka ya maega umachango ogachaka ko iwororo bono no ane chianga chiabo jirba tukutere tu mauga nini akara ko expose dia sensemo yo family nero ya tukutete mugako sire de Joshua Ndori miaka ya 1986 yabate na bono mpaka rikonyora as graveside mba konye trace because mojango konyirwaro bono asimon weke nyamarure bari getena villagers where the dead cannot rest in peace due to sand mine ngande bona karo monta sire to kote rest in peace if they cannot rest in peace then bari konyo morembe asengencho bana bantu baligiriki kirigento but by all means ibamenya sense ya Kenya kolende timetengane yuna kiera koru asengencho it is very much true ngano nase chimbera neta babagero matuka nonye ni galiro balia Gusii geiga ali nyambero medera ntitragi mujanga no ji tragi chitre ni goralia ono kuminga ensevolia mangana kongire kolende ntoko mochionde etoko mochia uchumi kiro montata eteko tema ase obogimo oboiga yobesho beshae mbiamona sana abegete kebulia Gusii getago tebanga locked and the following korachise mocha nyanguso kwani mwako korokwa nyamache korochinse mochiria mwama igaben mwanchumuligeria no yimto Brighton dochenga tetokorira bumanjo mutito mayo kwenda sense media siasa na magendo kero jokora introduction ya kego na bageni araf sara majo join ime egara keje bidia meke bikoro to bya siasa na magendo rero lakini ngora tema toraka torana na kitoko sukigano jenali erio iria ngonya gojarira ke kumanda to nyago sabirani abukorende nyorana orwenyi ntwate 10000 azimambia bone ngo atoro mo 10000 nera chiko serekea farenta ni usina bora nyoro mujana no robwate otakitokora chibese jiga abona ginto korangirina okugenda sensemer diba na M-Pesa business number abago tebini 888 account name Ndizi NDIZ
amount ne miayamo ndorko te obeka jimi bere ndorko te obeka jimi sato kore ne miayamo yoko kobeka boy gotuma karo gwatumbire ogutuma kwa okonge na kwa libaga yoko mobu ya semambi ya bonia nando mayamne dreye tari njengo kora gosara okora ustisho okora imete mondo na bara tere ne na njena toma imwa kora ubendi imete ubendi ne roro ubendi nero lakini tari ntuto kora edro ni ga kora yo karia ai machine ya kora ya tairieta ya bwatokana intume de digitali ya bruga ya torelieta ya te namba ntuga situ no korali lakini ntara koralia oikaura atuma enjera turko no boje boli okura beka edro medene re korali ende yaba yar ko waninje tangana iro moirio naro anga tu abaire boyaro yar ko ronjo stango iro moirio lakini bone sa to tariko to tabwa uwezo juu ya hiyo machine yeto korali ya tomo boy igone gasi ahora kore no gutuma kuna ebekira CTV yawe garabo lipa na mpesa business number 888-090 account name Ndizi rwatumire mieyemo bono yongonya konyoro ri bagari okomo nando nyora na weekend ba angonyora umutokonyora 200,000 200,000 ne jingi basi chinyinge sana nyore okene na sana ote yo mondo nango gwakana alafu na endrende ntutote bantu bwati okubwa kulindaye no bwato kubwa kubwate no kugo shiriki wono mambia to baisa gotigwa magiga nae kere bintu bune biga bigocha to konyanga ga kingoyo nyora naye no bwatali bagali okogosoria senchera ya bene egere onyare koba mubwi nano mujeso no anjeire ne kyombegeri ge wanjara jigosori omondo bwe mia BCRB omondo bwe miaka ya inse ne rodari go jesa itini ya sand biro ando maite itini ya tabwati kibande yo bona tabwati kibande ande go dago shiriki gara go ikwende kibande go garo go bekari go kibande kitagwere dari no registered ne mpesa no liora abo mobui asemambi yabone 10,000 ne chaorero yo kabe omobui to jago bana gakinta bekera lakini beka onyore chibese jasenjera ayabe tiato anda sensa mayende ye studio ekero tukuirana tolo gusabagani baito baikira se studio ndega bono ya moikira oyo ndenjera go brosa ondera kinjo kwana mange bono ningo bona iyo asimiro moja one Kenya Alliance ya Boston ndio mokutana rotwara se county ya Kisii bono ningo bolina ayoroje igati yo murai wa mwasimiro moja one Kenya no murai bwenze ngota kere gutangana sorongo rwausi areko tote bona murai bwenze na jaje ase mokutano ose omkamingi mo wasiri wegisemi sekeri majo ngorojo takere gotangana rairo gotangana agose umurabe so takere gotangana umuntu rabago to mebira ngere biae wetira sinambe yira seskini ayo rabu ono wetira sinsembo yemitanda korenga naye ngore gotangana ninkuira nelie ninkuira neli bada Joshua korenga naye ngwata ketatangana Joshua tenera konde biari ko tuenda tuira sasa mende yomotumo ko sasa usengo tebi injendo jenga bya Raila Amolo Odinga ali kutangana icha kole mtu bya yaende asenga njumura iwenso wanero gocha ne gekabu erna bago cha kurmaega because odwenza na tangana bonzi ngocha baliga igewe kenenga olio tangana washafika ase orogongorwa Gusii. It doesn't matter who comes first. Tuenda bana assist to ganyete na area go Josh Monguru Ismail na kuronya ko Mirimani Kinyonzi watching live and clear. Mancho mule wana tobese ko suke nkwana ngo kire kubwata nsira batochi konya na senchiro bikirano egwetanga mariogi kidogo akomachiko ira na mayaga ke kolende tuwa betereria asengencho ya makuba goyo mto Brighton kuira na ale bwangu iga akilemewa mimi nakaa ndani nikilemewa yeye anakaa ndani tunasaidiana hivyo ikiagere meremero wikegendere gobana tubese kusukanero Ndizi TV obwansu bomba Gusii bia kabisa Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii
Oburimi nobonda n'umurubyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Twagendete kwiburia nga chinsaga nekemerio na rite kia butambe kurwa saba kuru baitu chinsaga na no maite ekerutaite chitioke buye gose chianse buya nigo chiare kuye kwa ninya nyini alindi alikuwa manye go chiribuya tali chese kuizi toko yega twakaranga segasi ali chinsaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa nsukigima ne omwanchu murigeria ekero kuigwa nga chinyoni ao anene mono chimba chingeni chege sare chinchugu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii. Imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi. Asama tukamange na bere ngo batebya nga oburimi nobonda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya.